Happy birthday kani ading ko Vea from Avelina Corpus. Advance happy birthday kani Papa Ismael Dakiwag. Kan kablaaw para iti Navarro, Dakiwag family, especially Nanay Anastasia, Mama Marie, kan Tatay Eduardo iti San Mateo Isabela from Levi Dakiwag. Makablaawan ti Andaya family kan Busto family, kan anak ko ada Prince JJ kan Prince Jasper iti Nagilian Isabela from Jenny Andaya. Happy birthday John Chloe Gonzalez from Rosetta Ramos. Shout out kada Zerin A. Lu, Geraldine Larocco, Beng Tabula kan Novelin Kodjamat. Orden kan De Cuerto family ni Kapitan Darlito Orden kan Bilas Bening De Cuerto from Dominador Rodel Castillano iti San Jose City. Makablaawan pa iti pamilyak ti Tadupax Nueva Vizcaya. Lakay ko ani Dexter kan anak ko ada Jet kan Jade from Jasmine Rivera iti Qatar. Makablaawan pa iti Frahiliana Zambrano kan Castellano family. My wife Rowan Joy, katugangak, kan especially kan ni Selma kan Tatay Dominador Castellano ti San Jose City from Jesler Frahiliana. Shout out kada Jan Ravanso, Glenn Peter Sipe, Mela Reyes, Riza Ngasaw, Emelda Reyes, Francine Dagayon, kan Yatsky Casey. Ni Reynaldo Paas, anak mi ada Rayan Joy, Rowan, Renz, Razel, apo mi ada Kisha kan Daphne. Makablaawan pa iti Paas, Vicente, Vadil, Fernandez, Marinas kan Agaluos family Timuta Kasibo. Kastamot ni Jing Afante, Presi Peneranda, Maricel Bautista, kan Dina Benito iti Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia, from Mary Ann Orpia Paas. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Rita. Dear Manang Emmy, ilingad na klangan itinagan arita, ngam dispensaram manang no jakon inlanad ti address ko. Dayto YouTube channel yu ti may sa kadagiti pagpalpalabasak iti oras, tatalaga akaayayok ti agdengeg iti nagduduma apadas nga inkay ipatpatangatang. Dua kami nga agkabsat, ngam agduma kami iti ama. Agpada asaan ang nakatuluyan ni nanang dagiti amami manang, iso akas taunay nga unget dagiti kakabsat ti inami kankwana. Dimakkel kami nga agkabsat iti family house dananang, akadwami ti pangamaan mi, alakay abaro. Rita, nakadalos ka din iti kusina. Wanangkal, nalpasan. Nakawalisak matan iti arubayan. Kat ni Boyat ngay, sa dino tayan na. Ang mga nadaman ditan nga kay ayam, adaw pa iti matrabaho diti balay. Uncle, Di kay agsadot-sadot no kayat yun nasayat kayo. Naglaing kayon ngay, no di kay pulos tumulong kadag iti trabaho ditoy. adda ka di pa'y pangibaunan nyo kanyak, Uncle. Ay ba man dinalayang akabsat mo, tama pa nagsakdo. Tulungan mo, tapno na daras. Uwan, Uncle. Rumwanak, makamu kayo dito'y balay. Agluto kan tumutan iti pangaldawan tayo. Inakon. Uwan, Uncle. Ay, agyaman nak. Rimor mo't laangan na Uncle Doro. Nasaysaya at nawan dito'y balay. Nakauyuyong kan baon a baon. Uray ni ading ko, kanayon na nga ungtan. Kaasimot, di pa'y makaayayam. Inakayabanan ni ading ko aboyet, tamapan kami agsak dun. Amangan numasangputan na kami ni Uncle asaan pa'y analpas ti trabaho mi. Agungot tumanon.
Naimbag ta si mangpot ka, nanang. Kasla na bambanog kayo, ah. Ay, wan nga rod anak ko. Adong amin ti linabaak itay. Inlepas ko na tap no makaawid ak. Kakaiso na a day off ko inton bigat taal daw ti Domingo. Naimbag mo tada ka, nanang. Marigatan kami kanya ading ko abuyet. No ni Uncle lang ti kadwami ditoy. Nakauy-uyong, kun baon-abaon. Ala, ano usan yun anak ko? Awan mo ti mabalin tayo nga umakaran. Saan nga umanay ti sweldo kas babaonan kandi Mrs. Cruz no pumanaw tayo ditoy. Sa maysa, adakarbangan tayo ditoy. Tabalay mo't dayto idalolo kan lolam. Nagrigat mo't kami nakabalay ni Uncle, nana. Kasla masiksikuran na makitkita na nga on ar-aramidon mi. Kunti na sakit, pasaray ayaban na kami pa iti bastardo. Anak ko, Apay, nanang, bason mi ka di, naawan na bangunan mi nga amami. saan anak ko? Pasensya ka yun. Basol ko ti amin. Ngam di kay agdanag. Ikarigatak nga isakad ti panagbiag tayo. Basta anusan nyo ti agnaed iti den na ni Angkelyo. Nakarkaro no kasday nga addaak iti ayan ti trabaho. Uwan, nanang, di kay agdanag. Manang, napan ka di manin ni nanang itayan ti trabaho na? Wan ading ko. Katimbilin na amasapol nga agtulnog ta ko ni Uncle. Tapno santa ka na yun amaungtan. Orar aramidin tam dagiti ibabaw na, agungot latta. Kasla sana kompleto ti aldaw na no di na tamaungtan. Makapasuron. Ading, Apay nga tamanang. Awan mo tar aramidin tama di. Oray ni nanang, kagurgura na. intun dumakkel ka, maawatam tumatlaon ti amin, ading. Talaga akas di nga ti ugali ni Uncle. Kuma, saan langan na pumampanaw ni nanang, tapno saan natakanayan yung tan ni Uncle Duro? Masapol mo't amanggad ni nanang, ading. Tapno makatulong di ti balay. Nakarkaro na karurod ni Uncle Doro, ah. Naawan apulos ti maitulong na di ti balay. Kuma, adamot tatang tamanang, tapno saan nakakaasin ni nanang nagtrabaho? Iso nga ikagumaan ta ti agadal ang nasaya at ading. Tapno yun makalpas ta, matulungan tahan tumutan ni nanang. Wen amanang, inton adan trabaho, saan ton nagtrabaho pa ni nanang? Wan ading, kat mapasamak to dayta, babaen iti tulong ti apo ana marswa. Nay, apay ngay. Maluman ngam awan pay lang dagitag kabsat. Ang mga no nagayayam damanan di eskwilaan da sakbay nga agkawid da. Talaga pagpungpung tutan nakdagi di abastardo ah. Uncle, ada kamin. Apay ngay ta kayo lang. Maluman ah. Cleaner ngamin da ading ko aboyet. Iso anala daw kami. Inuray ko ngutan tapno da kadwa na nga gawid, Uncle. Teko namket di, nagayayam kayo pay sakbay ang nagkawid kayo. Sinalbag kayo kada bastardo. Mala kayo launa iti inayo nga awan manaknakam na. Uncle, Uncle, Ala, ang kaagpulusan, kalpasan na. Agluto ka niti pangrabyan tayo rita. Mabisina kon. Katsikamat, may sa bastardo. Anya iti mulmulang lingam nita. Agtingnay kayo na! wen Uncle, Makapasuron kayo. Ala, agawan nyo tagtignay.
Nauyong ti pangamaan mi, manang Emmy. Awan mo't maaramidan mi no saan nga aganos, ta iso tibilin ni nanang. Kanayon ngamin nga awan ni nanang, gaputa agpapaay ababaunan, kat linawas laang nga agawid, tunggal day off na. Kagura da ni nanang, agraman da kami kani ading ko, tada kami kanu ti bunga ti pakaibabainan ti pamilyada, gapo itinapasamak kani nanang. Indakdakkelan mi nga rod kani ading ko aboyet, tikas jay atrato kada kami, dagiti partido ni nanang. Ading, agar mo sarkan. Ang mga numaladaw ka iti klasem. Un manang, sapa exam mita. Masapa lang masapak, tapno makadipasok, paisak ba yung mga rugit exam? Lalaing nga ma. Sa bagay, amok mat analaing ka talaga. Siyempre, matamanang. Imalak samot kan ka. Aywan gayam. Na Uncle Doro. Saan pa ka nakariing, manang? Saan pa nga rod, ading? Ni, itaman pa anala daw nagriing. Mas daawak nga rod. Kanamom, mapalpaliiw ko. Kadagiti naglabas nga aldaw. Saan ang matagtagari? Kasla kanayon anaunag ti pampanunuton na. Nasayahat mo't manang. Tapno saan nga ungot. Indakdak ka lang tanti kanayon na panangungot na kadata. Saan ang pulsa nagbalo ti trato na kadatayo kadananang? Bay amon, di mon panunuton day ta. Naanusan tayon tupay ni Uncle iti naunday a panawan. Itanto lakit din. Sa bagay matkit di amanang. Malaki din. Mangan kan, tapno makapan ka nag-eskwela. Ni, apay nga ta. Di mo't larumaran iti silid na ni Uncle Doro. Aldawan. Sapay mapan ko kitaan tay trabaho nga ibagbaga kanyak ni Judy. Sayang mo't day dyan no da maala da sa bali. Sales lady ka no ti may sa pagtagilakwan iji ili. Sapay la kumatadan tupay. No kas pangarigan makastragak ijay. Pagsardangag to ni nanang agtrabaho. Bakuton ni nanang. Amok amarigatan mo to iti trabaho na. Ay, tinasayaat. Saan kon asingaan ni Uncle? Ama, no napuyatan mat. Iso na imas pailaang titurog na. Makamuditan noong tanak inton sumangputak. Masapul ang makapanak kon iji ili. Tama nga no ada makaunang siyak nga agaplay. Narigatan. Sayang day nga oportunidad. Apay, sa dino tinagapwam si Carita. Apay nga awan kay tayo nakariinga. Pasensya kayo na, Uncle. Napan ko ngamin kinita tay trabaho nga ibagbaga kanyak ni Judy agayem ko. Trabaho ko nam? Nakulang agtrabaho ka. Asino pa'y nga'y agtagibalay no agtrabaho ka? Saan kayo amadanagan, Uncle? Nukas pangarigan ta maawatak, pagawida ko ni nanang. Saan kon apagtrabahon, ta isunti kadwayo dito'y balay. Naimbag no umanugot mo dyan inam. Mayat man kan saan, masapul a sumardangan, Uncle. Bakutan ni nanang, sigurado amarigatan mo tan iti trabaho na. Dikat ngamin sumangkadak mula. Di saan kumakas tati ka sa saadyo iti biyag. Inunanan tumot ngamin di kinagaranggal diyang na iso aday ta. Insikog na ka.
Di mo't nga rod entong palte amam. Ang di pa'y lanapnak. Nakirelasyon man iti at asawa na. Anya tinapasamak. Nagsikog man na di awan manaknakom na nga inam. Uncle, Apitin nanti bunga ti kinagarampag na. Isong aging gaita, agregregat pa'y laan. Imbak-bakat nanti nagbalin na babaunan. Imbes ada kayo kumati pagserbian na. Saan? Ta sa bali at tao ti pagserserbian na. napasama kan ti amin, Uncle. Awanan ti maaramidan tayo. Ti pagyamanan mi laengen, kat napadakkel na kami ni Nanang, nga uray narigat ti adda pa nagbiag mi. Kanagyaman kayo. Taaddaak iti dayti abalay apag nanaidan nyo. Adda katumultulong kada kayo. No saan? Jakla amon, no sa dino ti pang pidutan da kada kayo. Nanang, naawat akon iti nagaplayak at trabaho. Agpakada kayon ton iti amuyo. Panawon mo ton tapno agsardeng kayon nga agtrabaho. Ay, uwan anak ko. Kat maragsakan na, tanaawat ka itinagaplayam. Uray siyak, Nanang. Saan ko mga umanugot ni Uncle nga agtrabaho Tawan ka no ti agtagibalay. Ngam imbagak mat kan kwa na, apag sardengan kayon nga agtrabaho. Anya nga iti kunana anak ko. Ado pa'y asa una asak ba ngay manugot? Paspasensya mo ni uncle mo anak ko. Talaga nga min akagur anak gapo iti napasama kanyak. Pati da kayo iti adim, nairamraman pa yan. Bayan yun, Nanang. Barang makaamiris to matlaang. Ngam, amuyo ka din, Nanang. Kadagiti naglabas nga aldaw. Saan unay ang matagtaga rin ni Uncle? Kasla, naunag akanayon ti pampanunutan na. Nay, apay ngay nga ta anak ko. Saan nga ta nga da sa gubanit na? Diyak mo, Nanang. Sana bali, tada kayong tumutan dito'y. Mabantayan yun ton ni Uncle. Gapo ta na pagasatan ak anakastrak iti trabaho manang, pinagsardeng kon nga agtrabaho ni Nanang. Ison tinagtagibalay akadwana ni Uncle Doro. Nasaya at dagiti nagbalin nga amok manang. Iso adakkel ti naitulong ti trabahok iti panagbiag mi. Nang runa idi siya kon tinangibatyan dagiti amok iti negosyo da, tanapandamutan nagyan ije Estados Unidos. Tidimi amo manang, adagaya mo nadagsen a sakit ni Uncle Doro. Manong, anya ka di ti mapaspasamak kan ka. Kanayon ka nakapupok iti silid mo. Sakit kasla, nagkapsut ka. Tilamad madlaw mo. Gagangay iti lumakayan Kumapsot mo tanti bagi tayo. Saan manong, sa bali ti madmadlaw ko kan ka. Kalaat nga imras ti bagim. Agpudno ka man kanyak, manong. Di na ka di pa kadanagan. Awan da ito'y. Saan ang mabalin manong? Inton bigat matlaang, ipanda ka iti doktor. Masapul ang ma-check up ka. Ibagak ka ni Rita, ta ipanda ka iti doktor. Gastos laang da ita. Manong, adda ni Rita at tumulong kan ka. Anya,
Kalpasan dagiti inararamid ko kada kayo. Nang runa kadakwada kan ni Boyet. Tulungan dak. Saanan? Kinapudno na mababain akon kada kayo. Naamiris ko amadi dagiti inararamid ko iti kalabas. Isa pakawanan na kaading ko. Da kami kuma pamilyam tirumbeng nga nakaawat kan ka. Kalpasan dagiti napasamak. Siyak pa iti kang runaan anang irurumen kada kayo kadagiti anak mo. Lipata mo day jay manong. Ngampulos, asaan ang nagimula iti sakit tinakam ka dagiti kakaanakam. Amok na ita. Tasipod ubing da. Oray nagmaditi trato kadakwada. Nagtalinaed da na singpet ka na respetong anak. Isa pagbababawiyak dagiti inararamid ko ide ading ko. Rita, anak ko, adagayam sakit na iti kidney ni Uncle Yo. Masapul gayam nga ag-dialysis. Ha? Di kay agdanag, nanang. Pagasan tayo ni Uncle. Ipadialysis tayo no isot ka sa pulan. Uwan nanang. Awan tinamnamaan ni Uncle no saan ada tayo laan. Iso atulungan tayo. Mabain ngamin ni Uncle Yo. Kalpasan dagiti inararamid na kada kayo. Da kayo pa'y kano ti madadaan at tumulong kenkwana kunana. Nanang, nalpasan day jay. Lipatan tayo day jay pagtang tibiyag tayo. Iso a pinaraburan na tayo ti Diyos iti nasaliwanwanan a panagbiag. Tapno makatulong tayo mat kadagiti agkasapulan. Pudno day ta nanang. Saan asabali a tao ni Uncle Doro, nanang? Kapamilya tayo. Iso anasken a matulungan tayo, tapno umimbag pa'y ti sakit na. Hay na, agyamanak anak ko, takas ta ti kapanunutan nyo. Agyamanak unay. Uncle, agin na kayo ha, tani. Kalkalpas yung nagdialysis. Agyaman nak, Boyet. Madamang aglutluto ni nanang iti kanan tayo. Amangan ka nung amin mabisinan kayo. Saan, Boyet? Ay, uwan gayam. Sa dinutayan ni Manang mo arita. Napanitayan ti matmatunan na ang negosyo, Uncle. Ada ka nung amin asikasun na. Isa ang madamdama pa'y nga gawid. Nagasat ni Rita, Boyet. Tanaparaburan iti napintas agasat. Katagyaman na kada kayo. Tamairan rano dak iti napintas agasat yo. Uncle, kapamilyada ka. Isong anyaman ang napintas agasat at sumangbay kada kami. Karaman kayo iti dayjay. Sa anak ama ikarihi kaanakan. Kalpasan dagiti nagmading inararamid ko kada kayo, sipod ubing kayo. Sa anak ko man akaraman kadagito'y aparabor. Uncle, manipod ubing kami, da kayon ti kadwami. Kasla da kayon ti timakder nga amami. Gaputaawan kat nga ron tinabangunan mi nga ama. Isa ama ikari kayo kadagito'y aparabor ti Diyos, Uncle Doro. Kumusta kayon, Uncle?
Anadan nyo ti pagiyo tapno mabayag tayo pa yung agdadan na. Rita, Umadani manan ti dialysis yo, isong agpapigsa kayo. Maan kayo iti ado. Ado dagiti ginatang ko aprutas para kada kayo, uncle. akiama na kanakan. Ay na, mababainakan ka. Tay tilaksid dagiti inararamit ko. Da kayo pa'y timang tartaripato kanyak it at masakita kon. Da kayo mat, uncle. Asino kumapay ngay tagtitinulong, no saan ada tayo matlaeng. Ay, jakla ninamnama da iti amapaspasama kita. Da kayo nga inkuskuspil ko. Inururuman ko. Da kayo pa'y timang ipakpakita ita, itinalaos apa nang ipatagyo kanyak. Gaputa talaga napatag ka kada kami, uncle. Noon yaman dagiti napaspasamak iti kalabas. Lipatan tayon dayjay. Mga baruanan tayo ket di kas may sa pamilya. Ket ikariyo asalwada nyo ti bagiyo Kaya't na kayo pa'y amakadan na itinaunday a panawan. Rita, kaanakan. Kaya't ko pa'y nga ipananam kada kayo ken ni nanang tinasaliwanwan a panagbiag. Amin dagitoy a sakripisyo para amin kada kayo, uncle. Patpatgan kayo unay kada nanang. Madama pa'y laeng nga agpadpadialysis ni Uncle Doro, manang Emmy. Aramidan mi ti amin, tapno mapatiddog mi pa'y ti biyag na. Nagturpos mo ta ni ading ko aboyet iti kurso na a civil engineering, kat madaman nga agrev-review para iti board exam. Kararag ko asapay lakuma ta makapasamanang. Mayat mat ti taray ti matmatunak a negosyo, nga intalag kanyak dagiti amok. Katagyaman nak unay iti Diyos, taimpaayan nak iti nasasaya at tao, akas kadagiti amok, anatalag anang ibati kanyak iti negosyo da. Daytoy ti pakasaritaak manang. Tuy pagayam mo, Rita. Pagayam arita, napintas man ti pakasaritaam. Kan makaibati iti nabalitokan nga adal kadagiti dumdumngeg. Pudno unay ama ikari kayo kadagiti aglaplapusanan a parabor. Gaputa addaan kayo iti nasayaat a panagpuspuso. Nga iti laksid dagiti napaspasaran nyo iti biyag. Nagtalinaed kayo anatibker anang sango kadagiti dimteng a panubok iti biyagyo. Agtalinaed kayo kumaan na pakumbaba kan managtulong iti padayo a tao, tapno ad-ado pa iti parabor adumteng kada kayo. Kat ikarkararag ko iti namarswa, asapay kumata maimbaganan ti pangamaem, kan maipaayan pay iti atiddog abiyag. Alakastan pagayam ko, katagyaman iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibya. Pinto
mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugo iti danal tibiyag. Isu danoy mitoknoy, Betsay, Balting, Casper, Gretchen Lawa, Jonalyn Bandao, Sandro Vellina, Ryan Anton, Dawatwater, Page, from Taraki, Hong Kong. Shout out Kadalin Tolosa, Grace Agtina, Chona Labugin, Shatina Apostol, Kanmon Kalma Ninita. Happy birthday kanila kay ko Pepito Pakulanang, iti Fairfield, California, USA, from Divine Juvie Joy Dulawan. Shout out kani Jason Dalit ti Santiago City from Joan Can, kastamot kani Salvador Dumifer iti Ilagan City. Happy birthday Rodalina Sagid. Kastamat ang happy birthday kani Norman Vargas from Jefferson, Ingo. Makablaawan ti Butak family iti malalatang Tunggi Reyna Mercedes from Lovelane, Butak. Dawa, Lianyo, Palasi kan amin at tagadungon Surong from Flor, Bumidang. Busto kan Andaya family ti Isabela from Jenny Andaya. Shout out kan Evangeline Dalaw ti Hong Kong. Happy birthday Lorna Padilla from Shans Padilla. Makablaawan ti tropang bubon dito Rosario La Union, Isuda Cons, Orton, Lee, Jasper, Kayong, CJ, Arturo, ken dagiti contractor, Isuda Ivan, ken Christian from Ruben Dulay. Makablaawan pa iti Ancheta family iti Dorongan Valerio from Mary Ann Ancheta, kastamot ti Corpus ken Kasuga family. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Christy. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan a Christy. Adak ita dito'y Macau. Dua kaming agkabsat manang katsyak ti inauna. Nakurapay laang ti adda pa nagbiag mi manang. Makitaltalon laang ni tatang. Katgapo itinapasaran tayo a pandemya, ad-adan arimigat ti kasasaad mi ti biag, nga isu ti makagapo, no apay a pinanawan na kami ti inak. Rugyak man nga rod ti agsalaysay manang, iti daydi kang itingitan ti panagladingit mi, gapo iti inaramid ni nanang ko. Anak ko, talaga pinanawan na tayo ni nanang iyo. Saan na kanun amaanusan ti rigat ti panagbiag tayo? Ha? Sa dino nga rudan tinapanan ni nanang, tatang. Hunyag pa iso tatang. Sa dino tinapanan ni nanang. Amangan mo't nadalang importante anapanan na tatang. Imposible mo takabailan na tayo apanawan. Labayagan aday tati iririri kanyak ti inayo. Apay kano adyak maipaayan itinarang aya panagbiag. Isumat lagayam akanayon anapudot ti ulo ni nanang kadagiti kalabas. Kanamok tatang. Tapasaray mangag ko ti panagsubang nyo. Nukas di anapudot ti ulo na. Adyak mat pagaro po nakabailan na tayo apanawan anak ko. Nangruna da kayong anak mi. Ngam talagang ambisyosa ti inayo.
Umapal ka dagiti gagayim na anasaya ti panagbiag na. Ikag kagumaak mo ti agtrabaho tapno maipaay ko amin nakasapulan nyo anak ko. Talagang aging galaangan dito iti kabaalak. Tatang, Saan tayo matalumanglangan amangan? Uray kaskasano, maipaay ko mo dagiti kasapulan tayo. Talaga sa bali ti kapanunutan ti inayo. Kasano tayo pa'y nga raw ni tatatang? Awanan ni nanang. Junjun ading ko. Adda kami dito'y kanitatang. No kabailan na tayo a pinanawan ni nanang. Pues, ipakita tayo mo't akabailan tayo ti agbyag. Nga uray inabandona na tayon. Tsak laim pagarop. Agapula ang iti kinaambisyosa na. Kabailan na apanawan ti pamilya na. Kagurkurak ni nanang tatang. Anak ko. Manang. Di kagsangin, Junjun. Di mo sayangan tiliwam iti awan kwenta na ataw. Di kaagda nagtatang. Aramidak amin akabaalak. Tapno maisakan tayo da iti a pamilya. Maasyanak unay kada kayo. Saan arumbang anapasamak ti kastoy? Tay narami jumot amin akabaalan nyo. Tapno maisaka dyo lang da iti a pamilya. Kat saksi kami iti dayta. Anak ko, di ka kumagimulay ti sakit tinakam iti inam. Manipod ita. Awanan ti inak tatang. Kat ikarik iti batog ko a langit. Aramidak ti amin. Tapno rumang ay daytoy a pamilya. Nagadayo manan ti ayan ti imatang yu tatang. Kristi, anak. Aging ka kadi ita, kat padpadaanan nyo pailaang ti panagsubli ni nanang. Tatang, awatan nyo kuman ti kinapudno. Saanan nga agsubli pa ni nanang itidan na tayo. Nagsakit lang amin na panunutan anak ko. Diyak laing pagarup akabailan na tayo apanawan ti inayo. Napasama kan tatang. Kaya't asawan dayta, awan serbi na nga asawa kan ina. Takabailan na atalikodan ti pamilya na, gapula ang iti ambisyon na bumaknang. Day talaunay ti paglading itak, anak ko. Di ka agladingit, kandiyo pabasulan ti bagiyo. Gapula ang tadiyo na ipaay amin akayat ni nanang. No talaga mo't laang apagwadan nga ina, kan patpatgan na tayo. Saan ko maapimanaw? No di kat nakitinulong kumakada kayo. Tapno guminawa mo ti pamilya tayo. Ngam anya tinaramid na. Kayat na tinanam ay abiyag. Ngam di na kayo mat kayat atulungan. Kristi, anak. Kayat na magunod ti amin at tartari gagayan na asan apulos nga agbanog. Anya aklase nga inadayta tatang. Uston anak ko. Bayam, ikarigatak alipatan ti amin. Katag titinulong tayo, tapno sumaya at ti pamilya tayo. Kumusta kan ading? Kastoy manang. Malmalday lata. Talagang amin na saan na nagsubli ni nanang. Irwam mo ti bagim nga awan ni nanang ading. Basta saysay atom ti panagadal mo. Aging ga kabailan mi ka ni tatang. Pagturpusan da ka, tapno na saya at to ti masakbayan. Manang. Saan ko maati pa ng panaw kada tayo ni nanang tirason tapno agrebelde ka. Laglagi pom kumaakanayon dagiti rigat mi ka ni tatang. Tapno makaadal ka laeng ading ko. Uwan manang. Katagyaman akunay kada kayo ko ni tatang. Di mon panunutan dayjay. Tinapatag. Supapakam ti amin a sakripisyo mi ka ni tatang. Babaan iti panagadal mo ana imbag.
Umdas day jayan ading ko. Agyaman manang, katikarik, say-sayatag ti panagadal ko, tapno siyak tumot ti tumulong kada kayo. Nanadalen, gumatak man iti sabon na paglaba. Hanay, si kamot gayam day ta Kriste. Italaag anak kita ka Kanayon ngamin nga awanak, nana. Taagbirbiro kak iti nasaysaya at trabaho. Hay kat nasaya at abalasang kaw. Ay wen gayam basang. Pudno ka di jay nadamag ko pinanawan na kayo kano ni nanang yaw. Uwan, nana. Pudno day taan na damag yu. Ay, nagawan aba inday di ababaen. Dila nagkintayag ang aramid ka na kayo iti kasta. Nakasingsinpot ti amayaw. Trabaho balay laang ti aramid na. Awan pa'y bisyo na. Kasta talaga siguro, nana. Ay, saan? Awan kit di ati manaknakam ti inayaw. Dila na asyan ka na kayong anak na. Ti kunamkit day, ambisyosa ti inayaw. Nalaing tumot ngami na makibarkada ka nagitipada na nga ambisyosa. Ngam di damot amo ti agtrabaho. Di damot amo at tulungan nagiti asawa da. Ay, suron kon aya. Nana, Ay na, balasang kaw. Pasensyakan ka dagiti na isawang kaw. Masyanak nga minunay kada kayaw. agyamanak iti panangisakit yu kada kami, nana. Hala, ay sada bali balasang kaw. Dakkel ti kaasi ti Diyos. Amo ka sumaya at tumutlaang ti amin. Basta di yu liwayan ti agkararag. Dawaten niyo ti panarabay ti Diyos. Kasta tinapasamak iti pamilyami, manang Emmy. Gaputa saan ang maipaay amin ni tatang dagiti kayat ni nanang, pinanawan na kami. Kat aging gaita, awan damag mi no sa dinon ti ayan na. Gapu nga rod iti asik ka ni tatang, rimusing tinapalalo agurak iti inak. Uray dagiti kalugaran mi, napalalo ti panang babalaw da iti inak, gaputa makitkita damet no kasano nga agtrabaho ni tatang, tapno maisakad na laeng ti pamilyami. Gapu iti agtultuloy a panagbirbirok ko iti trabaho manang Emmy, naamamok ti Panginoon ti may sa agayem ko a naggapu ijay Macau. Gapu siguro iti asi na kanyak, injaya na titulong na, tapno makapagtrabaho ak iti ayan na apagilian. Anya ti kunam anak ko. Agabrod ka? Wan tatang, tulungan na kano ti Panginoon ni Mari agayem ko. Sigurado ka kaditi day tapangadeng mo, Kristi. Wan tatang, sayang dayto nga oportunidad. Isa apalubusan dak ko ma. Total, adamo ti Panginoon ni Maria tumulong amangurnos kadagiti papeles ko. Kan isuntumot laang ti kadwak iti pagtrabahuak iti balasiw taaw. Sige, adakan ka day ta anak ko. Amo ka kastaunay ti tarigagay mo amaadaan iti trabaho. Kat sapay lako ma, taday to yun ti inururay mo.
Aganad ka kuma, anak ko. Agyaman naktatang. Para kada kayo kani ading ko amin day tingar aramidak. Katagyaman nak iti Diyos. Taimpaay na daytoy agundaway kanyak. Maragsa ka nakmot para kan ka, anak. Nasingpot kang anak. Iso asinungbatan ti Diyos ti amin akararag mo, anak ko. Ading ko, umadanin ti ipapan ko iti balasiw taaw. Agsingsingpat ka kuma. Un manang, Makamukan ka ni tatang. Di yu baybay ti salon at yu Ken di mo baybay ti panagadal mo. di ka agdanag manang. Aramidak ti amin nabilin mo. Nalitayak. Tapanawan na kami ni tatang. Basta ti panunutem, para kada kayo ka ni tatang dagiti ngar aramidak. Agsakripisyo tapno maipaayan kayo itinasaya at amasakbayan. Basta ika rin makanayon ka umawag manang Tapno kastadda ka mo't lang ita si Dugmi. Wen ading, ikarik, aramidak at talaga dayta. Tapno amok no adda ka dito'y balay, wano aglaklakwat tsaka. Ni manang nga talaga. Diyak to aramidon day tamanang. Siyempre, pampanunutag mo't at tirigat mong tong agtrab-trabaho di balasyo taaw. Rumbang laang ading ko. Ngam di kagdanag, amin to akayat mo, ipaay ko. Basta agsingsingput ka akanayon. Kastoy gayam trabaho dito'y palasiw taaw. Talaga homesick ti kalaban mo. No panunutom mo ti maipaay mo to iti pamilyam. Awan anyaman nan. Kan kunamot ni Auntie Delia, ngayon tong day off ko, ipasyar nakto kano iti parke apapapanandag iti padami a Pilipino. Sa bagay, nabitla ang alumabas ti aldaw. Gaputa kanayon kami abisi iti pagpapaayak a restaurant. Saan ang mapupuutan ti oras? Kan, adomot iti umay mangmangan a Pilipino ditoy. Iso akasla adda akmot laeng ijay Pilipinas. Nay, si kamot gayam day talumabas, Nardo. Wala na, mapanak man itayan ni kumpare Acardo. Nasaya at mo, tamakit kita da kan dito'y ruwar. Sana kas iding adda kalaang ititalon, wano iti unag ti pagtaangan niyaw. Saan mo't siguro ang may limod ka da kayo tinapasamak iti pamilyami, nana. Nakababain ngamin tinapasamak. Anya kumangay ti kabain mo. Saan mo't asika tinagaramid iti may kaniwas? Amuda ka, nasaya at katao kan ama. Iso nga awan pakababalawam. Agyaman nana. Ngam amoy mata pakaibabay ng ti pamilyami tinaaramid ti asawak. Sa dino nga rod itan ti ayan ti asawam. Awanin na pulos ti damag mi may papankan kuan, nana. Nasaya at mo't no saanan gagpakita pa'y. Nasaya at antibiyag yung agama. Nang runak at adan iji abroad ni Christy nga anak mo.
Nimot Junjun, manula atawanan, malpaston iti panagadal na. Dahil tati pagyamanak una iti Diyos nana. Taoray pinanawan na kami ti inada. Di makkel anasaya at atao dagiti anak ko. Nagbalin ang naalwan ti panagbiag mi, manipod nakapanak ijay Macau, manang Emmy. Nasaya at ngamin tinagbalin at trabaho ijay. Kat utang ko amin dagitoy, iti panginaan ti gayem ko, anang isurot kanyak nga agtrabaho ijay Macau. Diyak moten pinagtrabaho ni tatang, talumakay moten manang. Nagyanlaangan ijay balay, akadwana ni Junjun akabsat ko. Ison tinagtagibalay kabayatan nga agad-adal ti kabsat ko. Nagtultuloy nga rod ti panagpatulod ko iti kwarta ken ni tatang para iti panagadal ti kabsat ko. Kastamoten ti gastusan da para iti inaldaw akasapulan da. Ti saan ko nga ammo manang ket. Tatang, napatarimaan yung tibalay tayo. Mas dao to laki din ni manang itong sumangpit. Talaga ajak impakaamukan ko na ti pan nakatarimaan ti balay tayo anak ko. Kaya't ko masorpresan to inton makita na nga adun tinagbaliwan ti imbati na iti abalay. Talaga abilibak kada kayo tatang. Amuy at taripat pun di pagbambanugan ni manang iti abroad. Masapul anak ko. Daptol ti sakripisyo ni manang mo iti abroad. Awan ta makakitkita ken mang tartaripato ken kuana. Saan tangaam mo no mangmangan pa iti umno nga oras. No makaturturog matlaeng wano agsakit kiti. Ngam sapay kong matakanayon anakaradkat ti kapsat mo itaayan na, anak ko. Amo ka tartarabayin ti Diyos ni manang, tatang. Awan ti pagdanagan tayo. Sana bali tatang, apaman na makaturpusak, makatulong akton ka ni manang. Wan anak ko, tani, puro mo't ten trabaho di kabsat mo. Nalipatan nan san ti makiasawa. Kasano ko mamakiasawa tatang? Katawan pa'y mo't tinobyo na. Wan nga rod anak ko. Katjak kahit adatatagbalin alapad. Tapno agragsak mo't ti kabsat mo. Panawon mo't ten tapno sangwon na. Ti may papan iti masakbayan na. Tatang? Sobra-sobran ti naipa iti kabsat mo kadata anak ko. Napaadal na kapayen. Dandali ka nagturpos. Un tatang, kat utang ko amin day ta ni manang Kristi. Tatang, kumusta kayon? Nasayaat mo't anak ko. Si Kangay, kumusta ka mo't dita Macau? Nasaya atak mo't ditoy. Kumusta mo't ni Junjun? Awan problema ka ni ading mo anak. Nasaot ni agadal. Dantan nagturpos. Isa makaginawa kanton. Naragsakak unay tatang. Tamakit kita kung ti resulta dagiti sakripisyok diti abroad. Nasaliwanwanan ti adda pa nagbiag tayo. Kastamot adandanin agturpos ni Junjun. Awanan ti problema tatang. Wan gayam anak ko. At nadamag ko may papankan ni nanang mo. Ha? Anya day jay tatang? At akano nakakita ka ni nanang mo. At akano ka din na nasa bali alalaki anak ko. Anya?
Wan, anak ko. Kasatiin danon kanyak din nakakita kan kuana. Sapay ko mga rod. Tanasaya at tinagbalin abiyag na iti doon na ti sabali nga asawa na. Kinapudno na tatang. Dakkel ti gurak ka ni nanang. Ngam linipat kun ti amin. Tartari gagayak laengan anasaya at kumati kasasaad na ita. Kas nga rod itim bagayo idi. Saan aron ba nga agimulak iti sakit tinakam ka ni nanang? Kaasimot ni tatang. Amok, uray ko na napakawanan ni nanang. Nasakit latakan kwa na ti amin. Marikriknak napataglatakan kwa na ni nanang. Dayawak ti kinasingpat ni tatang. No sabali laeng, amang ano inlunod na ni nanang. Ngam sabali ti amak. Pakawanan nakmat Diyos ko. No adadag iti gundaway a kinagurak iti kastaunay ni nanang. Ngam impakitam kanyak ti panagayat mo. Babaan iti panarabay mo kada kami. Iti likodan dagiti napagtengmi iti biyag. Dandanin malpas ti kontratak. Kaya't kumutan ti agawid. Tapno makadanak mo't datatang iti sumagmamano abulan. Mailiwak unayan kadakwada ka ni ading ko. Ngam kayat ko asorpresaan ida. Jak ibagbaga nga agawidak. Maamwan dan tulatan. Inton adda akton iji Pilipinas. Anak ko, adakan. Apayadi mo yung bagbaga nga agawit ka. Tapno nasukunda ka kumaji airport. Kaya't kayo kumaasorpresaan tatang. Ngam kas makitak, siyak samot tan tinasorpresa. Anak. Naipatarimaan nyo ti balay tayo? Sa deno tinangalaan nyo iti pinagpatarimaan nyo. Diyak gastusan amin nga ipaupaw-it mo anak ko. Kinapudno na. Kalpasan napatarimaan ko ti balay tayo. Inurnong ko iti bangko dagiti daddo mga ipatpatulod mo. Ada kwartam iti bangko anak. Agyaman na kada kayo tatang. Talaga pagulidanan kayo nga ama. Amo kajak na ipaay ti amin anam ay arumbang amapasaran nyo ko anak ko. Iso ababaan man lang iti daytoy aramidak. Masulnitak ti amin nagkuranga kada kayo. Diakon kaya't mapasamak manentikas iti napasamak kada kami iti dayti inayo. Patpatgan kayo unay tatang. Patpatgan kayo mat ni anak ko, Kristi.
Nagbakasyonak dito'y Pilipinas manang Emmy, kat na sorpresa ak itinakitak. Napaaramid ni tatang tibalay mi, babaan kadagiti kwarta nga impat patulod ko kadakwada. Nakaturpos mo ten ti kabsat ko iti kurso nga inala na, kat adamot ten panggadan na. Timot ten kabsat ko ti makaammo kadagiti amin akasapulan da di ta Pilipinas. Sa anak kanon nga agpawit, ta iso kanon ti makaammo kani tatang. Ngam agipat patuludak na tamanang, tapno saan mo't asuluan ni ading ko ti obligasyon na kani tatang. Adamot ten nobyok manang, naamamok dito'y Macau, maysa a Chinese national. Naamamok mo ten ti pamilya na, kat nasaya at damot kanyak. Plan-planuan mi mo ten ti agkalaysa, ngam kayat ko adita ko mapilipinas ti pagkalaysaan mi. Daytoy ti pakasaritaak manang, to'y pagayam mo, Kristi. Pagayam ko a Kristi, agyamanak iti daytoy makaitad inspirasyon a pakasaritaam. Pudno unay tay kunada, ano adda tartarigagayam agunuden, magunod mo babaan iti panagsalukag. Dayawan ka pagayam ko, ta iti laksid tinasaam a napasaran ti pamilyayo, nang runa iti amam, saan ka anaawanan iti namnama. Impakitam ket di ti kinatibker mo, nga iso tinangtad kirad mat iti amam, tapno mabailan na ti inaramid kan kuana ni nanang mo. Sapay la kuma tagnanayon ti kinaragsak ti pamilyayo, kastamoten nga itapay laeng, kablaawan kan iti umadanin a panagkalaysayo iti agbalin a kapisi ti pusom. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Pintun mapunas dito'y lagi. Tagiti naglabas asaan kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugu iti danal tibiyag.